gloire. Kae ifo mai ki lenei malama. Et il est descendu sur cette terre. O saʻi, ko saʻi lena na fai e Atua la mo tagata agisala. C'est ainsi cette alliance que Dieu avait fait avec lui et l'homme. Ko lena logo malie e ke feala ia tatou o loto i aso nei ki toʻa fakamanatu. Telle est la bonne nouvelle que nous devons nous souvenir durant cette fête. Ko ia leia kau pati ai ko le aso lenei fakamalama nei. Ainsi, nous avons dit que cette fête est mondiale. Ti fakaʻaoga ia tagata paʻaga la kaku ki le mativa. Parce qu'il est utilisé de tous les hommes, aussi bien les riches que les pauvres. Fakaʻaoga leia e malie la kaku ki le maʻimoa la. Celui qui est bien formé que celui l'handicapé. Fakaʻaoga leia makeke la kaku foki mo leia gaʻegaʻe. Celui qui est fort est aussi bien que celui qui est faible. E tau gaʻoi fuli tagata fuli i le aso lenā. Tout le monde bouge aujourd'hui. Ti kau aga loa fesuʻa atu loa lenei loa i le usu nei se vaega mei lana folofola la. J'aimerais lire un verset de la parole de Dieu. Kae muʻa fai muʻa e kau tuku atu muʻa ki tatou talitonu matala ki ai. I folofola la, e leʻese masau loa se aso tupu ia. Et dans la parole, il n'est pas parlé de la naissance, de se souvenir de cela. Ti ko le vesili kau aga fai, pati au feneʻeki au, po ko le ā leia se tuʻu e le aso tupu leia o Sesu i loto la. Et la question que j'aimerais poser, pourquoi sa date de naissance n'a pas été mise ? Ko lona fakatoʻotoʻo e talie e sona ʻaoga. Parce que tout simplement, cela n'est pas utile. Ka na ʻaoga lona aso tupu la. Si cela a été utile, na tuʻu ai lenei. Ça a été mentionné. Talie ko le Atua mafimafi. Parce que Dieu est puissant. Maʻokiʻoki le Atua. Il est saint. Kae ti tatou nei leʻese tuʻu lona aso tupu la lenei. Il n'est pas précisé sa date de naissance. E i ai tagata e maʻua au Tosi Tapu la na saga e maʻua au Tosi Tasi maʻuke atu, kae maʻua au tagata e lua e tuʻu i Tosi Tapu la na fakamanatu le aso tupu. Il est rappelé deux hommes dans la Bible dont leur date de naissance a été rappelée. Falaone. Pharaon. Mo Elote. Ainsi que Hérode. Ko tagata feaʻi na? Qui sont ces hommes ? Ko tagata pagani. Ce sont des hommes païens. E fakamanatu laua le aso tupu. Ils sont rappelés de leur date de naissance. Ko ia feia leia kau aga fakamanatu ki tatou i le usu nei. C'est pour cela. E se tuʻu le aso tupu o Sesu la ia nei. Simplement pour nous souvenir que sa date de naissance n'est pas inscrite dans la Bible. Kau aga fesuʻa atu fetaʻi la mo tuga ni siga vaega i le usu nei. Simplement, je vais vous lire un verset. E pati feneʻeki ia Luke kapite 2 la. Dans l'évangile de Luc, chapitre 2. E kau aga fesuʻa mei le uluki vaega la ki le vaega 20. Du verset 1 jusqu'au verset 20. Luka kapite 2, vaega uluaki ki le vaega 20. Pe pati tufa taina la ko ni latou le fafalani le tou tio mai feaʻi ki le écran nei, kae kau aga fesuʻa Futuna atu. I le temi aia na sā loa se tosi a Sesale Aukusito o fakatotonu ke tosi le malama nei katoa. Na fai loa le uluki tosi kakai lenā kae kovana Kiliniusi i le fenua o Silia. Na ano fuli o tasi tosi ona igoa i lona kolo. Na pale foki Sosefo mei Kalilea, mei le kolo ko Nasaleti, o ano ki Sutea, ki le kolo o Tavite na igoa ko Peteleemi. Talie na kau a ia ki le fale mo le famili o Tavite, o tupu ke tosi a ia mo Malia, lana feuʻaki leia kua tinaʻi. Na la nofo loa i ai, na soko loa se temi leia na tonu ke fanau ai Malia. Ti na fanauʻi loa e ia lona tama uluaki, na kofukofu loa e ia a ia o fakamoe i se kaiʻaga manu, talie na leʻai se nofoʻaga i le fale tali fanoga kia latou. Na i ai i le potu fenua lenā ni kau tagata tausi manu, a la na nonofo i faisaga i le pouli, o taupau a latou kau manu. Ti ko lenei, na sā loa se aselo o le Aliki kia latou, ti na malama loa le kololia o le Aliki o tatakai latou. Na latou ilasi ai. Kae na pati loa le aselo kia latou: Aua na kotou ʻi, talie e kau fakasā kia koutou se logo malie, leia e liliu loa ki le kakai katoa, ko le tupuʻaga o se fiafia lasi. I le aso nei, i le kolo o Tavite, kua tupu ki koutou se Fakamaʻuli, leia ko Kilisito ko le Aliki. Ti ko lenei le fakamailoga leia e kotou iloa ai loa a ia, e kotou maʻua loa se toe memea leia kua kofukofu, ti kua fakamoe i se kaiʻaga manu. Ti fokifā kua fakatasi mai ki le aselo se tokalasi o le kau aselo o le lagi, o vikiviki ki le Atua o pati: Kololia ki le Atua i potu tauʻaluga, ti tokamālie le kele ki tagata la e alofa a ia ki ai. I le mavae o le kau aselo ia latou o toe liliu ki le lagi, na fepeʻatiʻaki loa le kau tagata tausi manu, tou ano o kaku ki Peteleʻemu, o tio ki le neʻe leia kua tuku o soko, leia kua fakaʻilo mai kia tatou e le Aliki. Na lotou ano fakatavili loa ki ai, ti na lotou maʻua loa Malia mo Sosefo, mo le gā toe memea leia kua fakamoe i se kaiʻaga manu. I la latou tio ki le gā toe, na lotou fakamatala loa a neʻa la na fakatio, na fakaʻilo ake kia latou o ʻuiga mo le gā toe. Ko latou ala, ko latou fuli la na fakalogo kia latou, fakamatala na puna maʻuli ai i neʻa la na fakasā ake e kau tagata tausi manu kia latou. Na taupau e Malia a neʻa fuli anā o tau fakamanatu i lona loto. Ti na toe liliu loa le kau tagata tausi manu i lotou fakakololia loa, o fakavikiviki loa ki le Atua, o ʻuiga mo neʻa la na kua lotou logo ti mo tio ki ai. Talie na soko a neʻa fuli, o mulimuli totonu i neʻa la na fakasā kia latou. Amene. I lenei e le se fakasā totonu a le anoʻaga leia o tupu Sesu la. Il n'est pas dit exactement la naissance, la date de naissance du Christ. Kae tou tio nei ki se fakafeohi faʻi mo tatou ʻuiga mo le fakamanatu mo le tupu leia o Sesu. Mais nous voyons un rapprochement concernant le rappel de sa naissance. E aga foki tatou o ʻuiga o tio i tosi leia Isaia le tausi afe la. Nous lisons aussi dans l'Ancien Testament au prophète d'Ésaïe. A leia e fakasā ai foki leia a tupu leia o le Mesia. Qui a annoncé la naissance du Messie. Kae tou tio nei kapita 2 la, i le vaega ʻuluaki la ki le vaega 5 la, māsau fakafeneʻeki. Du verset 1 jusqu'au verset 5, il nous est dit ceci. E pati nei ko puleʻaga Loma la. Le royaume de Rome. Na aga latou fai le tonuʻaga nei leia ke tosi tagata fuli. Ils avaient fait un recensement. Ti fesili tatou po ko le ā leia na fakapiki e latou nei neʻa la ki tupu leia o Sesu. Et nous devons nous poser la question, pourquoi cet événement a été attaché à la naissance du Christ. Talie na fai nei tonuʻaga la, ti tupu ai faʻi Sesu Kilisito. Et ce recensement a été accompli et c'est ainsi que le Christ est né. Ti ko le tonuʻaga nei na fakatuʻutuʻu la ke tosi tagata fuli o le malama nei. Et ce recensement disait que tout homme doit être recensé. Ko ia nei tou tio tatou foki nei, ka tupu faʻi ti tosi ai. C'est pour cela aujourd'hui, quand quelqu'un est né, son nom est inscrit sur la liste du pays. Kae tou tio nei ko fakatuʻutuʻu fuli kua fai e le Atua. Et toute chose a été préparée par le Seigneur, par Dieu. Talie e fakasā foki i koga tosi nei mo tausi afe la mo tausi foʻou la, ko le fakolo leia Peteleʻemi la, e se ko se fakolo noa. Et parce qu'il est dit que cette ville, Bethléem, n'est pas n'importe quelle ville. Ti tou aga iloa ko fakatuʻutuʻu a le Atua la ke fano lāua o kaku ki Peteleʻemi. Ainsi, le projet de Dieu, c'est que Marie et son époux aillent à Bethléem. Talie ko Sosefo la, e ʻau ai ia mei le kāiga leia o Tavite la. Parce que Joseph est descendant de David. Ti ko le kele leia o Tavite la i Peteleʻemi. Et la part de David se trouve à Bethléem. Ti kāiga totonu ai ia Sosefo mo Tavite. Et Joseph est parent proche de David. Ti ko ia leia na fano ai lāua o ano ki fakolo lenā. Et c'est ainsi qu'ils se sont mis en route pour aller dans cette ville. Ti ko lalo nofo leia i Peteleʻemi la. Et lors de leur séjour à Bethléem, na soko ai loa mo le temi leia ka fānau ai loa Malia. Ainsi que fut accomplie la naissance du Christ à travers Marie. Ko aga faʻi sua atu ki tatou i le vaega 6 la mo vaega 7 la. Le verset 6 et 7. I lana nofo i ai, na soko loa le temi leia na tonu ke fānau ai Malia. Ti na fānauʻi loa e ia lona tama ʻuluaki, na kofukofu loa e ia o fakamoe i se kaiʻaga manu, talie na leʻai se nofoʻaga i le fale talifanauga kia latou. Pendant qu'ils étaient là, le temps où Marie devait accoucher arriva, et elle enfanta son premier-né, et l'emmaillota, et le coucha dans une crèche parce qu'il n'y avait pas de place pour eux dans l'hôtellerie. ʻUluaki manatu faʻi kau fia aga fakasā ki tatou le usu nei. Première pensée que j'aimerais citer ici. E pati nei Peteleʻemi la, ko le ganeʻa ia o Sosefo. Bethléem, c'était la ville de Joseph. Kae matafai ke siki tatou talie e pati nei na se felavei ai mo ona mātuʻa, po ko lona famili, po ko ona tugaʻane ia. Et c'est étrange, On ne dit pas qu'il avait des rapports, qu'il a rencontré sa famille. Kae masau nei ko Sosefo faʻi, Malia mo gato ena. Mais il est simplement dit ici qu'il y avait simplement Joseph, Marie et l'enfant. Ti ko le fesili kau te afi aga faʻi toe liliu mai ki tatou uiga mo le fakamanatu i le toʻoga fai aso nei. Ainsi, j'aimerais que nous posions cette semaine cette question concernant ce souvenir. E se fakatasi fakafamili loa latou ki tupu leia o Sesu la? Il ne s'est pas réuni en famille pour la naissance du Christ. E seai ona lau ala mo ni kato ki tupu leia o Sesu la? Il ne s'était pas parti avec des cadeaux concernant la naissance du Fils. Na se fakamumu neʻa na aga neʻa lou tupu la na ka tupu Fakamaʻuli la. Cet endroit n'a pas été éclairé à cause de la naissance du Sauveur. Ka na ano faʻi laua mo le gato ena. Il s'était parti tout simplement avec l'enfant. Ko le fakamanatu lenā fetaina mo tatou uiga mo tupu leia o Sesu. Et c'est le souvenir concernant la naissance, du rappel concernant la naissance de Jésus. Ti ko leia laka atu leia ki gā neʻa leia fale tali fanoga la. Et en arrivant à l'hôtellerie, E mapono foki, se mafai la lau. C'était fermé, ils ne pouvaient pas y entrer. Ka i ai lou gā neʻa na maʻua e laua. Mais il y avait un autre endroit qu'ils avaient trouvé. A leia ko le kaiʻaga manu. C'était l'étable. Ko le fesili e fai tatou i le usu nei ki kololia leia o Sesu Kilisito na aga i tuku i aluga la. La question que nous faisons, sa gloire qu'il avait laissée auprès de son Père. Ko kololia leia na maʻu Sesu Kilisito la neʻa se maʻua neʻa kololia e se tagata i lenei malamala. Cette gloire, auparavant, personne ne peut l'avoir. Na tauʻaluga kese kololia neʻa o Sesu Kilisito e tafa Tamana. Cette gloire très haute du Père était souveraine. Ka te fia fakasā ki tatou i le usu nei. Mais simplement pour nous dire ce matin, Ko leia na ifo mai ki malama nei la. En descendant ici-bas, O toe ifo ke ia minalo ko leia ki lalo, ki taulalo ki tagata. Il est descendu au-delà de la place de l'homme. Ko le alofa ia fetaina mo tugaʻane o le Aliki ki tatou. C'est manifester l'amour de Dieu, du Seigneur pour nous. Te fakasā ia e fakataulalo ki leia o Sesu Kilisito. Il est manifesté ainsi son humilité. E kau aga faʻi te tuku atu se manatu ki ai, e feala faʻi foki ke tou tio ki mate leia o Sesu Kilisito la. Autre pensée que j'aimerais rajouter ici concernant la mort du Christ. Na leʻese se tasi na nofo mo Sesu Kilisito i koluse la. Personne n'était avec lui à la croix. Na mavete fuli loa a latou ala na muli Sesu Kilisito. Tous ceux qui étaient l'accompagnaient se dispersèrent. Ka tau tokatasi ia i koluse. Il était tout seul attaché à la croix. Ko le fia fakasā ia ki tatou. Et c'est pour nous montrer. Ko ia tokatasi leia na tofa i le ala, na fakatokatoka i le ala mo tatou mo le Atua la. Qu'il est le seul qui a réparé, comment, le chemin avec Dieu. Ti ka tou ʻaumai nei ki lona tupu la. Et si nous venons à sa naissance, Ko ia tokatasi leia na tofa i le ala ke fakatokatoka ai tatou mo ia. Il est le seul qui avait inauguré ce chemin pour nous réconcilier avec le Père. Na leʻese fanau ia se fale malie. Il n'était pas né dans une maison valable. Ka na pau na fanau ia se fale fanau. S'il avait été accouché dans une maternité. E feala ke pati feneʻeki ki latou la e fakaveli ki Sesu la. Il se peut que d'autres qui disent du mal concernant le Fils. Na maʻuli e koe la talie na fanau koe, na nofo matou i lou fanau leia i na fale. Tu vis parce que nous étions là, dans cette maison-là. Ka na tupu Sesu la ia kaiʻaga manu. Mais le Christ est né dans une étable. Ti ko le manatu leia kau pati na taulalo oki ake Sesu i na lona filo mai la i tagata la i tatou. La pensée qu'il s'est humilié au-delà de l'homme. Talie ko kaiʻaga manu la e se tofi nofo foki se kaiʻaga manu. Parce que dans la mangeoire, là où l'animal mange, on Ka ko le ā le logo malie? ne peut y être. Mais quelle est la bonne nouvelle? Na moemoe Sesu ai i na gā neʻa la. Jésus-Christ fut allongé là. I na gā neʻa leia na pati ko kaiʻaga manu. Là où les animaux mangent. Tasi manatu kau toe fia faʻi ʻaumai ki tatou. Autre pensée, j'aimerais rajouter ici. Manatu au po ko le ā leia na se aga ai le Atua fakatupu ia pe Atama la. Je me suis dit comment Dieu ne l'a pas créé comme Adam. Talie ko Atama foki na fakatupu le Atua la, ia kua lasi ki Atama ia. Adam a été créé, il est arrivé à la vie, il était grand. Pati foki au loku loto po ko le ā leia na se fakatupu e tagata ia la ke vave lana gaʻoi la, ke fakamafola ia. Et je me suis dit aussi, comment n'a-t-il pas fait comme cela, ainsi son œuvre sera assez rapide. Kae ʻau a le mafimafi leia o le Aliki la. Mais le Seigneur Tout-Puissant est arrivé. O avake la ko le gā toe memea oki. Il est né sous la forme d'un bébé. Ko le gā toe memea e tuku feneʻeki e lona tinana la ki te ia. Un bébé que la maman mettait sa poitrine. Eio, o tupu talie ko gatoe la koi memea. Parce que c'était vraiment un petit bébé. E fenaʻaki a le malū leia, mo le agamālie, mo le alofa leia o le Atua kia tatou. C'est ainsi la fraîcheur et la douceur de Dieu envers nous. Ti to tio nei ki gatoe la, na moemoe gatoe la i fale kaiga manu la. Et cet enfant a été emmailloté dans cette étable. Na leʻese se nofo foki se pelesita i ai. Et aucun homme connu n'était là. Na se nofo se minisi i ai. Ni un ministre. Na se nofo foki se tagata fai sakalifisio i ai. Ni un souverain sacrificateur. Ka ko Sesu, ko Sosefo mo Malia mo gatoe la. Mais il y avait que les parents, Joseph et Marie. Ko ia ka te fia aga fai te avatu manatu lenā ki leia neʻa tou vaavaʻi kamataʻaga la. C'est pour cela que j'aimerais continuer, faire le parallèle avec ce que nous avons dit au début. Ko tagata leia paʻaga mo tagata leia maʻuiga la, ko le aso nei e kau fuli latou ki le aso nei. L'homme riche et tout, ils participent à cette fête. Kae ki taki lenei fanauga, fanau Sesu la. Mais concernant la naissance du Fils, na se tasi fua na nofo i ai. Personne n'était là. Ti tou tio fetaina mo tugaʻane ki le mafimafi ti mo leia a neʻa e fakasoko e le Atua kia tatou. Nous voyons là la souveraineté de Dieu se manifestant au travers, pour nous. A leia ki lana aga leia o fakatuʻutuʻu mei kamataʻaga.